Ya Hak, ya Mehmed, ya Alî. Ya Ewlîya, ya Enbîya, ya Velî. Ya pîrê mi Baba Mansur, ya cedê mi Kureş Baba, ya Duzgin Baba. Hîmet wazen sima ra, Duzgin Baba rê sima rê selam ve selat bo. Hîmetê sima ra na canê ma amê, qomê ma amo Duzgin Baba. Dua dame, loqmê dîno, dua ma dima, dua sima bo. Duzgin Baba dergahê ho de qewul kero, defterê Duzgin Babay de yazılmış bo. Allah Allah. Kam ke loqmê sima weno, ze helal bo, sima rê delîl bo, derdo rê derma bo, nîweso rê şîfa bo. Allah Allah. Çi xiravîye esta, qarşî a xiravîye de kalkan bo. Allah Allah. Çi murad ra ke amê, Cenab-ı Haq û Teala ve xatirê wa rîyê Duzgin Babay sano. Dîlegê zonê sima, murodê zerrê sima xatirê Duzgin Babay ra bikero. Çi xiravîye esta sima az wuzê sima ra dûr bero. Allah Allah. Çi ke xêr dayma ey nasîbê sima û az wuzê sima kero. Allah Allah. Haqa loqmî ra, dua ma ra, hîmet Duzgin Babay ra, qewul Cenab-ı Haq û Tealay ra bo. Allah Allah. Haq qewul kero. Ya Allah, ya Muhammed, ya Alî. Gerçeği. Nîyadoxê ma yê delalî, na dem de ma cawo dewrêş de, cawo mekanê mimbarek derîme, ninga Baba Duzgin derîme, mekanê Baba Duzgin derîme. Lê ma de kî xizmetkarê na dergahî, na mekanî, pîrê na mekanî esto ma vajîme. Xêr ama. Xêr qewul olsun. Tabii ki pîrê na mekan Duzgin Baba o. Heya. Ma xizmetkarê cemevî deyme. Şima ser. Peki, şima xêr amê. Xêr mîyan de me. Ma to tayê o waxt nas bikerîme, namê xo ma rê vaje, çitur, çand serrî yo îta ra, îta xizmetê kena? Ya, ez, efendim, 7 serr tar o. 7 serr. Ya, 7 serr nazar o. Tabii ki qomê ma, xonde ki ma ra rajî bî, ma tarîme. Qeyta vindeme, tabii ki mesela ma rê ki çîyê va ke vanê pîro to zamet mekuye. Ez ki ci ra van ke zîyaretçîyonê ma ra. Van bira ma naza ki sima rê hizmet nîkerd, hizmetê ma ki ta sima nîrest. Hekeno ma qey terme? Ma sewta zamete ta nîme, sewta hizmete terme. Evet. Xizmetê şima qebul kero. Ya. Haq rajî bo. Olê dîvan de binusme vajîme. Allah. Peki, Duzgin Bava kam o? Ma rê tayê heqeta ey ser, kilameta ey ser, tarixê ey ser şikîna tayê qesî bikerî? Ya, nika na vajîme. Tabii, zamanê ho de ilk olarak vajîme ke kam yeno, Seyîd Şeyh Mahmudül Kebîr yeno. Kamc tarî de yeno? 1141 de yeno. Tabi o yeno Adıyaman, Adıyaman de vindeno. Vajîme ke ses pirên uza manenê. Pirên hotine Seyîd Şeyh Mahmud esto. Seyîd Şeyh Mahmud laqama ho Kureşî Kurr. O yeno Dersim. Yeno naza işte Dewa Pîle vanê, ya işte Zeyve vanê, dewe. Yeno uza mekan ceno, ilk uza vindeno. Domonê ho benê, domonê ho ra zu, namê ho Seyîd Şah Heyder o. Seyîd Şah Heyder tabi beno pîl, vatene ra gore, yanî rîvayeta gore, vanê ke hona domo bîyo, moa ho şîya Haqîya ho. Moa Duzgin Baba şîya Haqîya ho. Tabi Duzgin Baba karê ho, îsê ho, her çîyê ho rindek virazeno, vanê Duzgin. Laqamê nanê pa, vanê Duzgin. Asil namê ho Seyîd Şah Heyder o. Seyîd Şah Heyder. Ya. Seyîd Şah Heyder beno xort. Tabi serê a dewe ro ko esto, uza ra vanê Jargovit. O Jargovit ra gome virasto, Kurrê Jargovit ra. Yanî serê ko ro, serê pulo ro vanê Kurr. Kurr. Tamam mı? Uza ra gome virazeno, coka pîyê Duzgin Babay ra vanê Kureşî Kurr. Yanî kur ra gome virasto, coka vanê Kureşî Kur. Na sewet ra vanê. Ya. O Kur Jargovîta gome virasto, zaman yeno tabî uza velg birnenê. Heya. Velg birnenê, nîznenê, zimisto danê malê ho. Zimisto serra jûye yena, zof çetin yena. Velgo ke birnik îdare nîkeno, î kî îdare olarak danê mal. Duzgin Baba tabî kerametê Haq ra wa. O kî qulê de Haq rind o. Haq, vajime wes o, Haq wes yeno. Şayena dey, karê dey, yürüyüşê dey, saygıyê dey, her çîyê dey. Cenab-ı Haq Teala kî keramete da ci. O çelê zimiston de mal keno tewer, lekanu keno linga ho ra, sono wertê bir. Uza uşîra ho teyra, a uşîre tabî kî dua kerda seke, dano kamij kemerê ro, dano kamij darê ro, dare vore sera sir bena, bena vînd. Dar, velg vecîno. Dar velg vezîno, teze teze. Tabî mal ceno pira, weno ama darêk gilvê ho dawacêrî yenê. Yanî sankî vanê ke ma borê, yanî ma borê, ma mird bên yanî. Mal ceno pira weno, beno mird. Tabî sonde bimbarek Düzgün Baba ey beno çê, çê de idareli olarak velg danê mal, nîyadanê ke mal mird o, to nîweno. Vanê ke peki na vore de, na çelê zimiston de, na Duzgin acaba çi dano na mal, na mal qey to nîweno? Meraqdar benê. Ya, meraq kenê. Roz de di roj, roza hîrêyîne tabî pîyê ho dima dijda sono, rêçe ra, çixir ra sono, nîyadano ke mal berd cayê, binê daro, dar pêro vore ser o. Uşîra ho dano daro dua keno, nîyadano ke vore sir bîye, bîye vînd, velg veja, dar benê ve çewt, yanî hanî vame benê gulkî ya. Mal kî weno. Ondan sonra pîyê ho tabî kî Kureşî Kur ya kî Şeyh Mahmud vano ke destono keno ra, Haq ra minete keno. Vano ke ya Cenab-ı Haq o Teala, ti çi keremeta wesê da ve yetîmê mi. Qey vano yetîmê mi? Moa ho domanê de merda, coka vano yetîmê mi. Tabî dua keno, vano sikirê mi bi to bo. Ondan sonra tabî peyser şêr vano hona ke ez nîdîyo. Fakat mal ke çîyê dî pir keno, linga ho keno harda, sarê ho saneno ra. Tabî Düzgün Baba o hareketê mal vîneno. Vano ke mal ya, ey heywanê Haq, na werte vore, na çelê zimiston de sima velgo teze dîyo ho rê buerê ho mird kerê. Qey sarê ho tadanê pir kenê? Sima yosa Kureşî Kur dî? Pers keno îna ra. Ya. Ê çi cewab danê? Kureşî Kur vejîya ra sima. Tabî o zaman de, o dönemê dîno de herkes edep erkan ra yetişmiş beno. Değil ke mesela vajime ke zerrê çeyî de leqama jü, yanî yî yedi yabancı tewer bile leqame nîvanê. Leqama yedi yabancı bile nîvanê. Cao ke mal tey nîyadano, bimbarek Düzgün Baba o çarden de tey nîyadano, wê ser nîyadano ke pîyê ho hao sono. Eyvah, vano mi se kerd? Ya Cenab-ı Haq Teala, ezo ke domanêna ho ra nika dayma mi kar rind kerdêne, qeso rind vatêne, mi çitur bî ke na xele kerde, xeta kerde, leqama pîyê ho mi va ke, demek ki pîyê mi vano, mesermayo coka sono. Ve ondan sonra tabî a uşîra ho ke dest der o, daer kelê ho birneno, lekano ra hîrê gam de yeno naza koşa. Hîrê gam de. Ya, naza ra koşa vanê. Na koşa kî dormê de koyî estê, pêrîne ra pîya kî vanê koy Kirklaro. Koy Qirxo, yanî Qirxlaro. Koy Çewreso. Çewreso, ya. Ya. Vanê koy Çewreso. Tabî yeno naza, ho rê cao ke mesela ho ra gore êndî qarar dano ci, uza nîseno ro, nika vanê mekan. Uza de nîseno ro, 40 roze çîle onceno. 40 roze. Tabî o zaman, waxtê dîno de, ya ki o waxt de zu ke xeta kerde ya pîr, rayver, murşid, ya pîlê ho, ya eve ho ve ho ceza danê ho. İşte Düzgün Baba kî leqama pîyê ho darda we, ora göre ho suçlu saymış keno, yeno, 40 roze uza çile onceno. 40 roze dima çiqaş ke mesela vajime ke hayatê ho devam keno kî, en son, yanî en peynîye de vejîno serê koy, uza nika vanê mezele. Mezele nîya, nîsango. Nîsango. Nîsango, nîsangê çina yo. En son Düzgün Baba uza sir beno. Yanî cao ke sir bîyo, a hurêna huya nika vanê mezele. Mezele. Ya, zû mezele ra gore kî qeso de bî esto, yanî vatene. Yanî vanê ke zaman de mesela zu bimbarek bîyo, namê bimbarek ma o kesî. Zemcî yanî, şey, zemcî değil ama ne zemcî? Vano ke ez ke şîyo haqîya ho, mi berê ko şa ser, berê ko şa ra wedarê. Yî bimbarek, Ahmet Zemcî. Yî bimbarek anê, naca. Ya, kenê tawute nazar benê yanî, tîk benê, benê ko. Benê ko ama dönüş de tawute tol yena. Cêrayîş de. Ya, kot dardo we, kes nîzoneno. Belî nîyo. Ya, tabî nika qey vanê uza ra vanê mezele, zamanê yeno ke, pardon. Zamanê yeno ke vanê, tayê esker şîyo serê koy, serê koy ro mevzî kinê, bikinê, nîyadano ke gonî uza ra. Zumîna pers kenê, ya naza gonî esta, na senê gonî ya, tezî ya. Allah Allah. Dorme de benê top, o sira de veng yeno, nayno. Tenê mesela vajime hewn nano ri son ser ya. Ya, ya. So en tenê ora bêzar ben. O sira de veng yeno, vano ke naza mekanê min o, qarşî tay mebî, naza ra dûr şêrî. Î kî, î esker kî uza vajime kî kelê ho birnenê, dua kenê, uza ra peyser yenê. Tabî u esker kî uza hen dîyo, veng amo ci, î kî yenê na dorme de, dormê Koyê Şay de, vajime dormê Koyê Duzgin Babay de qesey kenê dewe de. Naye kî hesnenê kî vanê demek ki mezela Duzgin Baba ya. Coka vanê mezele. Ha, mezele nîya, nîşango. Nîşango. Ya, nîşango, yanî. Şimdi nika çi esto zana? Ez zaf, zaf na dem de şa bîyane. Ya. Çira şa bîyane? Ma mekanê mimbarek de, mekanê Duzgin derime, pîrê ma ebe juanê ma, ebe zonê ma hekata îtay qesî keno, hemî kî hîn weş, hîn şîrîn qesî keno ke ez şa bîyane. Ez wazena ke ê bînê kî, ê ke na raye ramenê, vanê ke ma pîr me, ê kî nîya ziwanê xo de qesî bikerê, çi rind beno, hînî yo? Elbette, elbette. Tabî. Cenab-ı Hak Teala xatirê na rîyê Duzgin Babay seno daîma sima sakerdene do. Allah. Tamam. Ma kî sima rê tabî minetkar me, sima kî honde emeg danê, yenê, fetelînê, ray çetinê, olay esta her ca, wertê na çetinên de onca sima raa ho ra nîvişînê, yenê mekanê ho, jar diyarunê ho, zonê ho, kulturê ho araştirmis kenê, pers kenê. Cenab-ı Hak Teala sima ra razî bo. Allah Allah. Verê ci pîlonê ma vatêne, Helî Sultan Duzgin sima bijêro binê per qenatonê ho. Çi xiravî esta sima ra dûr bero. Ma vame ke Duzgin Baba sima bijêro binê î per qenatonê ho, çi xiravî esta sima û az uzê sima ra, heskerdoxonê sima ra dûr bero. Allah Allah. Pekî pîro, ez wazen çîyo de bîn pers bikerî. Îta no mekano mimbarek zaf namdar o na mintiqa de. Yanî raa ma de, îtîqatê ma de, şaro ke zonê ma qesî keno, oyê ke zonê ma nêzanê kî, yanî ma vajime Tokat ra hatan Bijê, hatan Muş. Ya her ca ra yeno. Her ca ra milet êno îta, zaf zaf milet êno îta. Çimkî na jîyara de, na mintiqa de en pîl a. Duzgin Baba, Baba Duzgin. Pekî, îyê ke ênê îta, zafêr seba çinay ra ênê? Qey ênê, senê, çutur ênê, ênê îta mesela se kenê, qurban birnenê, nîyaz anê, se kenê? Tayê o derheq de kî ma tayê malumat bijêrîme. Ya, eyvallah. A serre, di hîrê serre avêr bî, hîrê serre avêr bî. Na asme de, yanî 30 tenê Amerîka ra ame. Amerîka. Amerîka. Pêro genc ê. Yanî serrê ho 18, 22, 23 ser derî. 30 tene genc. Îno kî aynî na sorî ma ra pers kerde. Mi va sima qey amê mesela? Ma meraq kerd. Amerîka ra ta 22 saat uçax ra amê Ankara, uza ra amê naza û filan. Vake ke ma înternet de nîyadame ke mesela Düzgün Baba zof zîyaretçî sonê, acaba qey sonê, uza çi esto? Nika dîno rê kî ma va, sima rê kî vajîme. Ewro mesela zîyaretçî ke amey, gegane ci ra pers keme. Bira namê to çik o? Namê mi vano Heyder o. Namê to çik o? Sa Heyder o. Namê to çik o? Alî Heyder o. Namê to çik o? Düzgün o. Namê to çik o? Alî Düzgün o. Qey na name ke ma pers kerime, namê sima na biçim o? Vanê ke îşte moa ma ya pîyê ma îşte domonê ho nîbîyê, ya lazê ho nîbîyê. Çênekî estê, çênek namê ho Xaskar mesela. Xaskarê. Xaskarêk, rîwayete ra gore wa Düzgün Baba ya, Zele, Xaskarê. Nika vano ke îşte domon nîbîyê ya lazek nîbîyê, ot kerdo, tamam mı? Ot kerdo, vato, some bimbarek hora ke lazekê ma bî, na name na pa. Coka namê ma na o. Îşte zaten pî Düzgün Baba ci ra vato, yanî tolvonê ho ra vato, kam ke murodê ho esto şêro Düzgün. Keramet yî de ya, dey de ra. Tabî ki some Düzgün Baba, pîyê Düzgün Baba ki tabî ki ho vîra nîkeme. Elbette ki Kureş Baba. Îşte na biçim. Yanî na heqete raşt a, çimkî par ez onca ama îta. Hênî yo. Miradê mi kî bî, ez ama îta, mi nîyaz kerd, dua xo gurete, şîya, miradê mi ame ca. Yanî mi bi çimanê xo na raştêne ez mi ew kerda yanî. Ya.